Ow'obureeberezi bwa North Ankole niwe arimu nayebembera omukoro ogu ogw'okufeerwa omuntu waitu. Nimbanza kwebaza abantu nka bashatu, families nka ishatu ez'amagara ga Jairus garabiremu. Ey'okubanza n'eka ya Rwakanengyere, abaana be bari aha, mugyenzi Rwakanengyere abaana be baabajura abakukurirwa Winston bakatuura n'omukaikuru ogu kumara obwire buraingwa mpaka muzeeyi ahi yaarugiire omu kishaka na Sale n'abandi. Ku baarugayo, omukaikuru yaataaha na Sale na Jovia emyaka yoona baamuziika nibwo bamuziikire. Itwe turiyo nitu hati turiyo nitusiiburwa omubiri kwonka abaaziikire omukaikuru ogu General Sale na Jovia naitwe ahu twakuriire niyo tubaire nitumushanga. Itwe nitushaasha nk'abaana kwonka tariho ki yaafa naayefuuza. Toyota nk'obu bajwekire eka, obutumwa nibwija kubuhitsya Sale na Jovia kumutwebariza. Itwe nk'abantu tubaire nitushanga Jovia amwine na bagyenzi be ari omuyonjo nk'omuntu w'omuyonjo kwonka akashaasha kare atakwekanisa, atakubonabona ari omu kitiinisa ky'abazaire babamu. Mbwenu eki nitwenda ngu tumuteerere omu ngaro. Ahabw'okuba nyowe mukuratiire emirundi mingi n'ahu yaabaire ari na Banyankore na Nsambya na Kibuli na Nkaihi hoona na Mbuya na Nkaihi nkamushangayo. Nshanga ari omukaikuru wa Jovia na Sare kandi we akataahayo. Sare akataaha omu mirimo. Mbwenu nitwenda ngu tumwebarize. Okuba life ey'owa Rwakanengyere tindagireebire nka nkiri muto kwonka ei naareebire n'ey'owa Sare. Nabwo nitubeebaza family ya Rwakanengyere. Then aha muheru ijo of course muzeeyi nawe akaba naamuziika naitwe kwonka ijo yaija yaamwihayo twaruga kuziika munyaanya Kashaari Liisa yaamutwara omu State House. Nawe yaakora ebi abaana bakorera abazaire, Ruhanga nikwo yaamuteekateekyeire, muzeeyi niwe ahendeire naamuhinya naamukwata aha maisho na maama Janet. Mbwenu abo nitubeebaza kandi nitwebaza abashaho boona abamukwatsire aha magara gye bari aha, abamwe bari aha ningira niinyenda ngu mwimukye, abashaho aba State House, abaajwekyera n'abandi mwimukye bantu mwe mwebare munonga mubateerere omu ngaro. Kandi nitwebaza n'ab'eka egi abu tushangire aha abataaha na muzeeyi na maama Janet. Tushangire eka yaatwakiira gye n'abantu boona abarikutuura omu faamu omu eya Rwakitura abarikureeberera amatungo ga muzeeyi na maama Janet abarikureeberera buri kimwe. Batwakiire gye turi omu ka yaitu omukaikuru waitu twaza kumushendekyereza gye yaashanga bagyenzi be oku ei turikuza mukwija kureeba bwanyima. Nitwebaza muzeeyi kutunga omugisha n'amashita agu Ruhanga amushukireho kureeba ngu akakora emirimo y'eihanga kwonka hati naakora n'ey'abazaire be. Omuntu kugira omugisha ogwo, na hati obu ari aha ari aha simu na Toyota, ari aha simu na Toyota naabubuuza. Kandi nitumwebaza kutaho amateeka akabura gihenda. Ahabw'okuba atugambiire abantu 20 nibaaba tariho waarengamu, orutaro oru twazamu nitwija kururwana ahabw'okuba abanyabuzaare abari aheeru aha bari aha abakutugambira ebigambo nikwo twagira ngu tuteho nka linka egi omuntu akaahuumuramu. Batagira ngu hariho ekindi, kwonka bamanye ngu n'embeera nikwo ziri n'oburwaire. Ahabwa Covid niiwe oshemereire kuba noomanya ngu niiwe ohuriire w'ogu omu ihanga. Buri muntu ou oraagume nooreeba aha oshemereire kuba noomususpectinga ngu n'omurwaire. Mbwenu nitumwebaza kutaho amateeka kandi akagaruka akagahikiiriza. N'obu yaakubaire atakuziika omukaikuru we, n'obu yaakubaire atakushendekyereza, n'obu yaakuba General Saleh nainga Jovia bakaabe nibaija aha na Maama Janet. Kwonka ahabw'amateeka agu baataireho tibagahenda. Itwe twaija aha, batutukyebeire twena, twatunga results, nikyo baatwikiriza kuziika. So nimpendera ningamba aha mukaikuru ogu n'okumusiima obuyonjo bwe n'oku abaire naatuteetsa itwe nk'abaana. Teekateeka nka nyowe na kiro zangye kushanga ngu na mukaikuru w'emyaka 97 nanda kukukiikira. Okiba okyanga Akakugirira ebibi, akarira, akarira, akafuba, akazira eby'okunywa mpaka okaikiriza ngu akukiikire. N'abandi mbwenu rukundo nk'egyo egyenze neehwamu omu bazaire. Itwe tinkuza kugamba bingi ahabw'eshaaha, ahabw'okuba nitubingana n'eshaaha, kwonka niinyenda kubeebaza nk'ekanisa yaitu ya Church of Uganda, omuntu kushaasha mukashaasha nawe. Kandi abantu abakiri omu nsi Abandi nibaba nibabaza ebintu bingi. Nambwenu abari okwo ababa nibenda kuziika abamwe nibabaasa kuba nibenda aha kureeberaho Purezidenti ninga Maama Janet ninga abandi. Kwonka imwe mwaija aha kuhuumuriza eka egi. Mwebare munonga kandi Church of Uganda nitubahamiza nituza kugigumamu ahakuba abakaikuru abagurusi baitu n'abakaikuru baitu niyo bagyendeiremu. Nitwija kuguma naimwe kandi naimwe mutuhuumuriize. Kandi iwe omuntu akuhuumuriza oraire kubi, iwe noomurugaho oti. Nituza kuguma naimwe. Kihondwa nk'oraire aha niinyenda kukwanjura omu maisho ga Biishopu mukama waitu ngu entaama ze naazireeberera gye. Eyaguma naazikuuma enyamaishwa terikuziita, terikuza kuziita emushangamu. Nitwebaza Revuranda waitu na bagyenzi baawe John na John n'abandi nitubeebaza. Nitubeebaza munonga Toyota, nitukwebaza okujwekyera gye, okututuurira gye hati. General Saleh Hatari na Muzeeyi kureeba ngu enkaito baazizamu kandi twareeba n'obusingye bwagyenda gye. Tugumizemu aho nituza kuguma nituhurikiza ebi oraatugambire. Na Sodo nawe ku araije nawe ninza kumugambira agume ahurikize ebyangye naanye nyija kuhurikiza ebyawe. Tugumizemu tutyo mpora. Kwonka ahandi omukaikuru waitu abaineho omwishiki we ou yangambiire nambwenu tiyaija. Muhara Alice Kekitiibwa hariho ebi yaabaire naamukorera akaba namunonera eitaka yaamutaisa hariho ebi twabaire tutakatereerize niinyija kugumizamu nimuronda omwishiki ogwo ndeebe ngu eitaka rye rikaba riinemu obuzibu akaba naayenda abaseveya ndiyo naakubaasa kumuraganisa. Ebindi ebindi Mukama amutware ei amuteekateekyeire. Kwonka niinyenda kubeebaza aga amaka ashatu agu naayebaza. Tiimanya oku ndaakikore kwonka niinyenda kwebaza munonga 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 eka Rwakanengyere ei yaabaire omusingye, eka Nsare n'omukyara we Jovia abagyenzire nawe orugyendo rw'amaani rw'emyaka erikwingana nk'ashatu nainga ashatu n'okushoba ei naayereebeire n'amaisho gangye kuhitsya omwaka oguhweire nk'emyaka ebiri ningira. Ehweire, kwonka beri nshaasha ahabw'endwara ku yaatandikire kurwara titwaza na kasebe. Baatuzibira kuzayo kumureeba kwonka tubaire nitugamba nawe aha simu. Mbwenu omukazi wangye Hope. Ari omwana we n'abaana baitu, abamwe niwe abaire naabeeta amaziina, abandi niwe abaire naatugambira abu barikushusha abu tutarareebire. Ekyo kyaturugaho nk'ekiconco eki tubaire nitutunga aha muzaire waitu. Mukama amuhe ekihuumuro kirungi, amutware ahi amuteeka akamuteeka. Kwonka akaherondera kare. Nyowe ningira ebyangye okutandika. Toza kugamba buri ahabw'okuba tinkumanya oku naagiire omu life y'omukaikuru ogu kwonka niinyenda kwebaza nyowe. Niinyenda kwebaza Ruhanga owaamureetsire omu ka yaitu. Ahabw'okuba obu baamureeta omu ka yaitu nibwo tataitwe yaabaire ari ruzira. At least nyowe ninkwetegyereza kwonka ku ndeebire, ndeebire Winston naagira ngu akaija 72 kwonka obwo babiri abaana abarikureebeka batakazairwe so ekirikumanyisa akaijamu kare kwonka ahu naazaariirwe nyowe nari ahu baamunteereire niho dadi yaabaire naaza omu kihome. Mami nairukanga naaronda oku araabeho n'eka ye n'abaana be. Abanyankore abakukira nibabimanya eby'eka yaitu n'orutaro rwa 79 but nyowe tinkuza kubigambaho munonga Winston naaza kubigamba, ninza kugamba hati ebi nkumanya. Nyowe for the longest time nkaba ntakumanya maawe, nkaba ntakumanya ngu mami niwe maawe orikunzaara. Nkaba nimanya ngu maama niwe maawe. One time ku naabaire ntandikire kushoma, noshusha oti abaana abu twabaire nituzaana nabo bangira ngu manya ogwo tiwe nyoko, ngu nyoko n'oriya, maawe nkamweta nyina barungi. So naija namubuuza nti maama nti is it true nti n'amazima ngu tori maawe ngu maawe ni mami? Haza nakigamba nyine obusaasi kwonka ntakwenda kugira kityo. Obu nkandaara nawe niwe naabaire nimmanya ngaruka ampereze amate andeeberera niwe yaabaire ari maawe completely n'omuka yoona tihaine n'owaabaire naabaasa kukigamba ngu ti maawe. Hati ahabw'obutazaara kandi okugira embabazi nyingi kyamusaasa munonga kure ngu naamanya ngu indeed ti maawe yaarira yaagira ati ai bambe ati baarugaho baakugambira. Ati ati ka nkome ebyangye ngyende owa manyakuru. Nawe yaamweshengyereza yaamugira ati mbwenu maama ati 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 Jairesi ka nookimanya ngu ebya abantu nibarugaho nibagamba. Haza naanye immediately naamugira nti maama nti nyowe tinkufayo ngu oriya niwe maawe nti ahabw'okuba nyowe niiwe nkumanya nka maama wangye. Hati yaatebeekana twatereera twagumizamu na life yaitu. Naija naatandika kushoma abantu nyowe nkaba nyine okuremwa okushoma ahabw'omukaikuru ogwo obutenda kunyeihaho. Ahabw'okuba ku naabaire nza kushoma ateera ekibunu ahansi aborooga ati timukunyihaho mwana wangye. Hati baija ogu yantwara naaza kutandika kushoma Kampala Parents. Ku naabaire ndi okwo ninshoma ningira ni nk'omu mwaka gwa kabiri naabagira nti nyowe tinkubaasa kweyongyera kushoma maama yaateizire. My father mbwenu abasiita nibatetsa munonga itwe bakatutetsa munonga tinkumanya ekikuza kutoora ogu mushaija tutakibaire. My father yaamuta omu motoka yaamureeta owaagu ahu twabaire turaara Old Kampala twatandika kutuura na maama nkiza aha ishomero ngaruka mushanga omuka. It was the happiest moment of my life ahabw'okuba tindataine nawe. Mbwenu afande Saleh ku yaagiire kumutwara na Jovia, it was so hard for me kumanya ngu yaaza kuza omuka endiijo tindigaruka kumureeba. It took a lot of convincing kwikiriza ngu hagire ondiijo owaamutwara. Kwonka ku baamutwaire nakiikiriza naanye naagabwa ninkura ninza omu boarding school kwonka ku naabaire mpumura. My father nta omu motoka nvuga nza Masha ntuura na maama teekateeka omu kaju kye aku yaabaire aine. I didn't care because nyowe it was the love that she had for me. Niho namanyiire abo ba Edward nagira ati Jackie otandisa niho namanyiire mbwenu abaana be ababe bari close kikwekwe kumanya ngu bakaba bari abaana be nkanye. Abandi abaana nabo n'abaana kwonka nyowe nka ndi omwana we as if ou yaayezaariire. Mbwenu ku twabaire nitukura nk'abakazi reero akaba aine amabeere mahango. Haza that time hakaba hatariho obureega bw'okumuhika amani agure obureega bwe. Ngira nti maama otafayo ninza kukura nkugurire akareega na half pant nk'ebya mami na nighties. Kwonka ninsiima Ruhanga ngu nkakura ahabw'okuba ku naabaire mbigambarira, hati hoona oryahikayo, hati hoona oryakura ohikyeyo onkorere ebi. Niinyenda kubagambira ngu tihaine eki ntakoreire maama, tikiriho, tikiriho. Kandi niinyenda kusiima, niinyenda kusiima Jovia, tinkumanya eki ndikukorera omushaija. Arekunda maama akamukorera ebi naakumukoreire byona byona ngume naakugambire titurikwingana myaka, tituri banywani nangwa turi abanyabuzaare kwonka we we never used to be close kwonka nkaba so close to Jovia for loving my mother. Nimukunda n'amagara gangye goona ku haakuba hariho eki ndikubaasa kumukorera omu nsi omu ninkimukorera. Ahabw'okuba nk'oku baanibagamba, kandi esara etataahayo. Omuntu ku orira nyoko nk'owaawe kandi n'ohurira ebintu birungi munonga ahari maama. Maama akaba atari simple, akaba atari easy. Akaba ari ow'omwaga ahabw'okuba akaba naamanya bukuru. Akaba ari ow'omwaga, akaba nayenda ebintu by'okukorwa in a certain way kandi abantu batyo nibo batoorobi. Akaba ari efuuhi aine omwaga aine haine ebintu ebi yaabaire aine ebi turikumanya itwe nka family nk'oku turi aha twena. Kwonka okugumisiriza, niinyenda kusiima my mother. Okuba otaine mushaija waawe ori omukazi muto, okaikiriza omukaikuru maama akaba na protectinga my mother nk'oku orikureeba gye. Ku yaabaire aba atakiikiriize naabikoma naagyenda kwonka buri ngu taragyenzire ahabw'okuba mami akamwikiriza nk'oku Richard yaagamba yaamutegyeka, yaamutegyekyera kimwe yaabiiba. Nitusiima famire yaanyu mwena, nitusiima Mzee Amos na famire ye kumuturekyera ahabw'okuba haine ebi yaabaire atari. Maama akabiiba, akabiiba mami yaaba ishe abaana aba boona. Itwe ahu twabaire turi abeereere really aba ba Winston na Richard hoona shi oku otakubaasa kurenga aha bigambo bya maama. Omwaga ogu yaabaire akwitsa kukutebeekanisa kukuta omu buryo oku otakubaasa kurengaho. Hati. Ku ya. Mbwenu tihariho kintu kigumire nk'okuzaarwa n'abakama nari abategyeki really. Ahabw'okuba kureeba ngu titwine muzeeyi naafa n'esara aha nibisaasa. Ku yaakuzire, ahabw'embabazi ze ezi mwamuhurira, akaba naayenda ngu abe aine afande Sare na muzeeyi Shana buri kaanya nabo naabareeba naabakiikira. Nyowe niinye ahu yaabaire abigambira hati nimbuuza nyowe ninza kutoora hi kubaronda? Ndeerera Afande Saleh mugambira asheka ati hurira ati beitu ahabw'enki oine omweshungo ogu? Beitu iwe rukundo egi yoona noogiiha hi? Nti naakweshengyereza nti nangwa obe omwine for just kumureebaho. One time naamuteerera ari Mbuya yaagira ati mureete naamutwarira nyowe tinkareebaga okushemererwa nka kuriya. Omukaikuru yaashemererwa, Sally amugira ati, Hati tokuza kuguma aha ahabw'okuba tiinyine w'okukureeberera. Ati, Ati nyowe tinkuruga aha. Sally yanteerera ati, Omukaikuru we yaaremera aha, ati oije oze kumunaabisa, nyowe tinkubaasa kumunaabisa. Nkanguma ninzayo nimunaabisa, at least yaamarira nka one week yaananuka. So lastly, akaba arenda kureeba muzeeyi. Buri omwe naayeganya, naayeganya kuza kugambira muzeeyi ngu hati baze kukureeba eby'akajo. Buri kimwe kyona nikiba kiine kuba a serious occasion. Kwonka naagira nti but she can't die without seeing him. I said naaronda oburyo. One time ku tuba turi omu kanisa ya Patience niho nkushabira ndi nyina owangye, first lady yaija yaayemerera kundamutsya n'abaana. Kungamba nti hariyo omukaikuru. Nti nibamweta Jairus. Nti oba noomumanya? Ati nimmumanya. Nti maana ndakureeba muzeeyi. Ati really? The next day atweka emotoka yamwakiira. She has been living with them kumara emyaka eshatu hati. Kwonka happiness nyowe tinkareebaga okushemererwa mbwenu afiire ananukire really ahabw'okuba byona abihikireho hati ku yaahikayo yaagira ati niinyenda kutaaha ahabw'okuba we tukaba tugunagana tutyo haza owaasa araaba tired aije owangye arahaho like that tuguma nitu movinga ngu arekye kuba bored and tired of the place. Hati ku yaahika Nakasero ahabw'okukukingira kandi we amanyiriire love y'abaana n'abaijukuru, yaagira ati niinyenda kutaaha. Naagambira Kikwekwe, Kikwekwe ati hati shi ati ati noomwiha ahari muzeeyi? Beitu ogwo mugira ati kwonka nituguma na muzeeyi, ntomushabire, ntiishagire kufa, ntiisheejo, ntikwaguma yaija yaakwetuuraho, tinaananuka, nti eshaara zaawe nzimubureesinga. Me I was so happy for muzeeyi, I was so happy for maama to be together. Ninsiima, ninsiima muzeeyi munonga kuhendera nawe akamugumya, akamuziika omu kitiinisa nk'eki. N'obu abantu baakuba batariho, aba nibo bakumataringa really. Situation nikwo eri etyo, nikwo Ruhanga yaasiima. Kwonka maama afiire ari happy, ebintu byona ebirungi mwabigamba ebi yaarabiremu. Kwonka nyowe the most important mbe ndi aheeru nibwo nyizire. Sha hati ija omamya nti beitu ahabw'enki otakuteerera nyoko ati ku otakumuhuriza nti manya nti arugireho you know takwetegyereza nti ku nkumuteerera mpurira naashaasha naahurira ebi ari kugamba bitakukwatagana hati nguma nyeganyire kumuteerera until the other day obu atuteerera akatugambira ngu yaahuumura kandi ahuumwire gye n'obusingye. Nyowe tinkareebaga omuntu really kuba murungi ahansi okarugaho okafa na gye. Tiyaarwara, akaba ari muhango munonga munonga. Nyowe tinka ntakareebaga omuntu orikwingana atyo. But you can't believe ku yaatandikire kukura n'okurwara, yaayesiliiminga, yaagira ngu we takwenda ngu abantu bahendekye kumukiriza, kumunaabisa. She slimmed herself. Hati okiba oreeba nikatambura kakaikuru nikatambura. She was so sweet, she was so lovely, we're going to miss her so much. Mukama amuheereze ekihuumuro kirungi n'abamureebereire mwena. Kwonka niinyenda kusiima lastly abaana ba Amos Zaire Toyota Kikwekwe mwebare kutukunda. Itwe dadi akatukunda munonga. Abasiita baitu mwaba mutatukunzire nk'oku twabakunzire tukaba omu nsi omu ebintu by'ensi n'omushenyi n'okukundana. Mukama abamuheereze ekihuumuro kirungi. Nyowe nibanyeta Weston Mwine Rwakanenge. Ogwo ni tatenkazi emirundi ebiri. Chief tata akaba ari omusiita mwihwa w'abeene Mafundo. Kandi omugyenzi Eliya n'omukaikuru waitu ogu nabo bakaba bari baihwa b'abeene Mafundo. Mbwenu obuzaare ni bubiri. Mbwenu nk'oku baaba nibagamba nyowe hati nkamanya kwega n'okucondooza n'okwenda kumanya ebyafaayo. Nambwenu niimanya ebintu bingi. Nambwenu niimanya n'obunaku obu Aunt Kemi obu yaija omu ka yaitu. Tata akaba aine munyaanya, nangwa akaba naamukira munonga, bakaba nibamweta Safiya. Safiya omutabani omugyenzi Nathan Tayebwa, nambwenu aine ekyojo nimukimanya kya Emma. Safiya aruga ahaza owa Eliya owa Isi, agira ati, Niinyenda kugarura maawe omuka. Ati, Niinyenda ompe omukazi. Obwo naamushaba naashwera Ndendere, omugyenzi Jovia Ndendere. Omugyenzi Jovia Ndendere n'omwishiki wa Eliya Liisi. Nangwa hakaba hariho ondiijo Kibundabunda. Kibundabunda. Omukuru akaba ari oha? Akaba ari Ndendere. Mbwenu ashwera Ndendere, amureeta omuka. Omu mwaka ninguma 72, turi aha owaitu Rubaya, amaka ge g'omukaikuru ogu niho gari, na Nasani niho yaashwereire, hati omu ka yaitu egi ei turimu, niho yaashwereire Ndendere Jovia, owaizire. Amushendekyereize nka ishenkazi akaba ari omukaikuru ogwo, Auntie Kemi. Kwonka ku yaizire, ku yaataaha omu ka yaitu, taragarukireyo. Ku yaakwataine na tata, ku yaakwatana na maawe, baagira ngu aha tibaija kurugaho. Mbwenu kwiha obunaku obwo, Auntie Kemi yaaba omuntu waitu, yaataaha naitwe. Mbwenu kwonka ku yaataahire omuka, Tata akaba naamanya na Eliya na mugyenzi Amosi n'abandi n'abandi abasiita boona n'aba Kaibanda. Kwonka hoona ahabwa Jairus kuba omuka kyamureetera n'abandi kwija kutaahamu ekaba eka yaabo. Nambwenu egyo egi faamu eyaitu eya Rubaya Noshusha oti n'omwaka nk'ogwa 75 ninga 76 aho tinkukitegyereza gye kwonka owanyegambiriire ni Kajubiri akagira ngu niho yaakorera research ye egyo ei yaabaire naashoma ya degree ye ya vet akagikorera kandi akaba aine omukaikuru ogwo. Eka niyo emwe, na Sare naaza kurugaho naaza Kako, tata niwe amwevugiire akamuta omu motoka ye Ford Tanasi akamuvuga akamutwara Kako akamutungira omwanya. Mbwenu ebyafaayo by'omukaikuru ogu ni bihango kandi eriizooba nyowe naatunga okushemererwa kuhango. Kandi niinyenda kwebaza Purezidenti n'omukazi we na First Lady kutuheereza omugisha gw'okwija tukaziika. Kandi nyowe nangwa naaningira ngu naija kugira ati aa ahabw'okuba ebi ebiriho corona virus, kampeyini niwe agiri aha mutwe, naija kwikiriza omuntu omwe nainga abantu babiri. Nambwenu nyowe mbe niinyanga ngu shana. Baija kwikiriza Jackie ninga baikirize Jackie naanye ahabw'okuba niinye boona niinye beebembeire. Kwonka kureba ngu yaatwikiriza twija kuziika. Mbwenu Jairus akaba ari omuntu w'omushaija muzima kandi omuntu omaririire kandi ninza kubagambira ahabw'enki. Ku yaizire omu ka yaitu, Bayonga yaaramugira Jackie ku yaazairwe, ku yaaherize ati kumucuutsya, kumucuutsya yaamumuheereza. Ahabw'okuba nk'oku baanibagamba, Jairus tarazaire akaba ataine mwana we ow'eshagama ye ou yaayetsindiire. Yaamuheereza Bayonga, yaamweta n'eiziina Kabwibwi. Nambwenu akaguma ari Kabwibwi, ari Kabwibwi kuhitsya obu yaagiire kushwerwa akagira ati nga ati mbwenu naabeshengyera ati eiziina erya Kabwibwi eh hati murinsaasire rigarukire aha. Mbwenu Jairus akaba ari omurokore. Nangwa atakahikire aha ky'oburokore, Jairus akaba naamanya ebintu bya culture. Hati itwe tukakurira Kamukuzi, tukakurira Kyamugorani, tukakurira na Kasero. Mbwenu nk'ebigano, mbwenu nk'ebyo ebyeshongoro tukaba tutakubimanya. Mbwenu Jairus yaatutaasyamu ahabw'okuba we akaba ari omuntu orikukunda okweshongora munonga. Ku yaabaire aba naatuganira, nambwenu akaba agira ekigano kye eky'orukooko. Haza ku yaaba ahika rwagati, ayeshongora korasi yaakyo ncwera y'eishangi ninkigiijuka. Haza mbwenu eiraka rye riri nk'entooro arikurigira ati, mbwenu oshanga twena turi nka bwakatuuni, omutima gwona guri aho. Kwonka ekigyendererwa kye kukaba kuri okutushomesa kandi ku yaabaheza kukora ekyo atushabisa. Mbwenu eka eri nka oku yaabaire atukapucharinga. Mbwenu mwabazyo twaheza kurya atuganda owaaba nayenda kubyama amanya ngu hariyo ekigano kwonka aha muheru gw'ekigano n'okushaba. Nambwenu agira eshaara ye we akaba atashomire akaba atakumanya kushoma baiburi kwonka akaba aine omutwe, akaba aine obwengye akaba atakubaasa kwebwa. Nambwenu ninyijuka ku yaabaire naatandika Ebi tinkwija kubihitsya gye kwonka nimwija kubinyujutsya. Akaagira ati, Amaisho tigakareebire. Ati amatu tigakahuriire, ati ati Ruhanga eki arikubaasa, ekyo that was nka opening prayer. Amaisho tigakareebire, mbwenu ku yaaba naabigamba naabitongyerera nyowe nkaba ntabihurira gye kubyetegyereza, nkaija kubimanya bwanyima. Mbwenu Jairesi yaareeta ediini omu ka yaitu, yaareeta okushaba omu ka yaitu, yaareeta rukundo omu ka yaitu. Reero mbwenu nk'ebyabaire omu Uganda ebi murikumanya, ahubwo buri omwe akahikwaho aha bunaku, buri omwe omu bunaku bwe, amaka haine obu gaagyenzire nigahikwaho nigashaasha. Hati egi emyaka eya tata kukomwa, ey'ebintu byaitu kunyagwa, ey'abantu kufa, ey'abantu kuza omu exile, Jairus niwe abaire atwine, niwe abaire ari strength yaitu ya family. Ahabw'okuba kuri noogira ngu akaba ari, eki naanye nimbagamba nti akaba ari omuntu orikumarira kandi w'emanzi, akaba naija kutuhungaho agyende agire ati aa, mbwenu egi famire ya Rwakanengyere ebaire famire y'ebizibu etakanyitsi. Nambwenu hariho omuntu omwe akaba atuhikire munonga munonga. Mbwenu tata ku baamukwatsire ebintu ku byagira, maawe yaatutwarira omuntu ou yaaba naateekateeka ngu owaakuriire omu ka yaitu. Kwonka ku twahikireyo omushaija ogwo akaba ari mushaija we, akaba atarikutwanga kwonka akaba ari omuntu w'obwoba. Yaatubinga maawe yaatutwara ahandi. Kwonka Jairesi akaguma naitwe, yaaguma naitwe, baatubinga nshaara omuri ranki yaaguma naitwe, twaza owa Byentare aho twashembera omuri ranki twaza omu bunyaatsi yaaguma naitwe. Yaaguma naitwe kinaana na oru orutaro orwa purezidenti nimumanya ngu ni munyaanya Kaguta, yaaguma naitwe Jairesi. Mbwenu Jairesi akaba aine ebintu ebiconco ebi yaabaire aine. Eky'okubanza, akaba aine obwengye bwingi munonga. Akaba atakubaasa kwebwa. Akaba naabaasa omuntu kwija oshote ekintu takukimanya, ayetwara nk'otakumanya kintu kwonka arikumanya ekintu. Akaba ari omuntu a very good counsellor munonga munonga. Akaba akansoringa omwana, akaba akansoringa omuntu weena amutebeekanisa amute omu buteeka obuhikire. Mbwenu bwanyima yaija yaaguma naambuurira nyowe omu bantu boona, yaaba niinye ahabw'okuba naanye ndi mukuru, ekintu kya tata kukomwa kikanyafekitinga munonga. Kwonka amaani gangye omusingye, my strength yangye ekaba eri Jairus. Mbwenu kashaija nkaba ntakwenda n'okushoma nkagira nti ngaaha hati maawe nyowe nimutsigahi aha? Anshutamisa, ankansoringa, yaarugaho yanteekamira ati noojunwa. Naajunwa, naajunwa kwonka mbwenu owaitu Rubaya Noomanya hati abarokore ebiro ebyo bakaba abandi ku baabaire bagyenda ngu abarokore mugire muta? Mugume enyima. N'okuteerana nainga n'oku eh? Mugume enyima. Hati nyowe ngume enyima ndi akaana kato, reeba omwamiriza mugyenzi, reeba omwami Kafura, reeba oha, reeba oha. Mbwenu bakitandika kuza kwenda kweteisa, bahiguma nibahinduka nibandeeba. Mbwenu omwe ahurira yaagira ati, Aa, ati kwonka Winston ku turaahike aha togume oshore. Kwonka ku naashore tindagarukire. Haza ku naagwa, nyowe ndi omuntu otaine kishuba mbwenu. Aa, hati ku naagwire, ninduga aha ishomero naaretwa hariya naarashutama hariya, naija ngira nti emikono, nti aa nti Kemi nti ntingwire, ntingwire, tingwire, ntingwire, ntingwire. Ha, mbwenu yaarira, mbwenu yaacwa ati ya Jackie. Jairus, Nambwenu nyowe Jackie yanyita nyowe ngume nindira kushanga mukuru mbwenu kushanga oriyo norira. Mbwenu Jairus naruga omuka yaitu naza kuza owa General Saleh na Jovia. Hati kubateire Masaka, Saleh kubateera Masaka ku bagikwata bariyo nibetebekanisa noshusha oti kuteera kukwata Katonga. Hati Jairus ogwo akaba ari owa munyanyazi ou baabaire nibeeta Diana. Akashwerwa omushaho nomweta Dokita Sande Masaka. Mbwenu Saleh we niwe wabandize kumureeba atakareebirwe ndiijo. Mbwenu ogwo hati Jovi Aunt Kemi na mugyenzi Diana baaba baguma nibagyemurira oha? Saleh. Mbwenu kwiha obwo 85, 86 tata ku bamurekura aija amushanga Rubaya amukuritsyayo amugira ati mbwenu ati munyanyazi ati reeba eka ei wantsigiremu gye. Ati reeba omukazi waawe ngugu, ati reeba ente ebintu byawe n'ebi. Ati mbwenu ninkushaba ngu otaahe. Aunt Kemi ataaha, ataahira Saleh, ebya Saleh baabigamba nyowe nkaba ntariyo, kwonka obwo noshusha oti ni 87 omwana wa. Omugyenzi Meshach Nyamatama afa Tim. Mbwenu Tim ku afa, tugira omugyenzi Goodman aka ari omuserukare kwonka w'ekihanda mbwenu ka nkitware nti. Mbwenu atuvuga kwonka takuma ngu takuma motoka. Tuta omu double cabin tutamu atuvuga turaba Masaka twihayo aha nti Kemi tumutamu ku tuba nituhika Amarongo aho nyowe ndeeba accident ku erikuza kubaho obundi ohugire. Nyowe nkaza kugira nti nareeba motoka eriyo neyerabamu neyerabamu okwo okuzimu okwo. Mbwenu nahurira Mebo nagira ngu niwe ayine oburago mbwenu Jairesi nangwa we emuteera munonga teera aha. Tukaba twine nomugyenzi Kafura, twine nomwishiki wa Kinyamatama na nabandi. Hati nkaba ndiyo ninfa nomuserikare ogu owabire ari aha mutwe we kuyagizire eki kuyamuteera eitaka ryatabura neshagama washusha oti bateeraho siminti nkashanga ariyo nagira ati. Ndiyo ninfa nawe ngu akaitsya. Ku nza kuhinduka kugira nti, Reeba Jairesi ariyo naajwererana. Muhika. Ku muhika, ku andeeba ati, Rugayo aha, ati shutama. Nti, Nkamaze ku. Ati shutama aha. Uhum. Ati mbwenu, ati naaza kufa. Ati mbwenu naanye tinkwenda kubigarukamu ebi yangambiire. Kwonka abantu ebi yangambiire ngu abu yaaragire n'abantu babiri, Ndendere na Kabwibwa ogwo Bayonga Jackie. Ati eki ati okihereza ogu, ati ekyo ati okigira oti, ati eh, ati okigira oti. Ku aheza agarama ati naakaba. Otakakabire ku okiriho. Tokiriho mazima. Ati ndiho? Nti toriho. Reero mukwata mugwisa gye, mugira ndonda abantu okumukiriza noreeba oku yaaningana, kuza kumuta amarongo kuriya aha maduuka. Eh, Jairesi tumutwara omu irwariro rya Ntonde, Jairesi kwonka ahendeka. Na hati akataaha nangambira aheriire kuntu reero Haine obaire namurekodingira za audio nazitsindikira angambira ati omanya accident yanyitsire ati manya ekanyita ati nahati reeba collar bone mbwenu ninsiima munonga ninsiima muzeeyi ahabw'okumwakiira ahabw'okumureta aha ninsiima omukyara we first lady kutwikiriza kwija omu maka gye ninsiima General Saleh na Jovia omurimo omuhango nangwa nibo baagukozire n'emyaka kuruga 87 mbwenu ninka emyaka 30 ari owa Jovia na Saleh n'omurimo muhango munonga ahabw'okuba mbaire nimuhika nimureeba ari omuyonjo ari gye ashemereirwe. Afiire agwire omu kitanda kye omuntu kugwejegyera akakaba. Reero tata tukaba tumwine omu irwariro Mbarara, yangira ati beitu Winston ati ku muntwara, ati muntware nze kuguma omwangye. Ati mbwenu aga maizi agu bakuntamu, ati tontwara nkagwa omu kishengye kyangye. Haza nyowe omuntu nyowe mpurira nakiteekateekaho munonga, naaza kuronda ambyurensi mawe ati ngaaha. Hati omuntu tibakumwiha mu irwariro kuza mbwenu Jairus kugwa omuka ya president wa Uganda omutabani nyowe ningira ngu nekihembo kihango munonga Ruhanga ekyamuhaire. Mbwenu Kikwekwe wagamba gye nabuhurira ebi wagamba itwe abasiita nambwenu. Jairus ogu ba nibagira ngu akaba aine embabazi omwaga. Reero abantu bakuba nibakuratana, abaana nibaba nibarwana, nambwenu nyowe na Mwesiga ogu tukaba turwana buri izooba. Kwonka ku twabaire tugabirana, maawe agira ati, Aha, ati abasiita baawe timbaho. Reero Jairesi aihayo enkoni ye, niwe abaire aturabura. Mbwenu okukundana ningira ngu nikyo kihikire. Kandi mbwenu obu obunaku nabwo niturugiire kuziika munyaanyazi Jolly, aziikirwe abantu nk'abo. Omuntu nawe reero waabe ari mobilizer wa movement aine abantu aba Masaka ab'ensi yoona, ensi yoona ebe neeza kwija. Kwonka tebaasize. Mbwenu twaba tuteegire ngu omu nsi, eby'omu nsi n'omusheenyi. Nimpurira abantu abamwe kwonka nibagamba, beitu shi waafa, waafa okozire ki? Titeeka. Ekikuru iwe ronda ekintu ekitakufa. Ekintu ekitakufa nikyo kiiha? Amagara agatakufa nigo gaahi? N'ago agu turimu? Mbwenu shi ka noofa ebyawe bikakukurata? Ahabw'enki tutakuronda oraanaakibaasa akakora gye eby'ensi, akakora gye n'eby'eiguru? So mbwenu nyowe ningira kukunda ni kirungi kwonka tuze kumanya Ruhanga ka mbagambire. Otakamumanya nyowe obu ndi aha ndiyo ninshaba ningira nimbaasa kuba ntari murokore kwonka nyine okwikiriza kuhango ningira ngu Jairus hati obu yaazayo. Yaaza kunshabira naanye obundi naanye naajuna. Ndi omu koona tinka kwonka ndi haihi kuteeba goolo. Mbwenu Bishop ka tukusiime ahabw'okwija aha. Abantu baingi nibatiina. Ka tukusiime n'ahabw'okukora dayosisi n'okukora ebintu bingi. Nimpurira projects zaawe zoona zoona ni nyingi. Ezi bakutugambira za guest house manya biiha byona kandi n'engiri nambwenu hati tuba nituhurira radio 5 ningira ngu niyo niyo ekukizayo engiri radio eine engiri munonga omu south western so n'ebyo bikye Toyota iwe nka chairman yebare ahabw'okuba ebyawe eby'okukora nabyo nimbihurira nibirungi reero ogyenzire wakwata abaana aba boona boona aba abato n'abakuru boona wabakwata ab'okushwererera ab'okukorera ki abo byona eby'okukora byona nitubikunda kandi nitubisiima kandi enzaire yebare kumanya ngu Toyota n'omukuru waawe. Ekyo tihariho ekirikukikira ahabw'okuba omutwe tigukwingana naki? Yebare kumanya ngu Toyota ni mukuru waawe kandi okagaruka okamuheereza omwanya gwe. Ahabw'okuba abantu ku bakuhondana n'eka nibagiita. Ninkugambira n'eka nibagiita. N'ebi eby'okuteekateeka ngu ebi eby'eitungo, eby'eitungo nibiba biri ha musingye ki? Values zo ziiha? Okutunga ni kirungi kwonka shi ebi waatunga biri ha musingye ki? Obitungire n'abandi? Nyowe ningira ekyo ninkikusiimira nzaire na Sodo n'abaana ba Mzee Amos mugyenzi kureeba ngu nimuguma muri muti. Ahabw'okuba hati manya niimwe first family, niimwe turikureeberaho, mbwenu mubeere eky'okureeberaho kirungi omu Uganda. N'ebyo hariho eki kuza kwongyeraho? Ni mingi atari masha. Sare na Jovia nibakitaaha amasha batakaizire Banyankore. Twataaha na Kaaka Jairesi yaaba omuzaire waitu. Akaba aine rukundo mpango, Kaaka Jairesi rukundo ye tinkuhamya ngu haine ogiine. Akatugirira rukundo yaagigirira abaana baitu. N'omwazyo abaana bangye babaire nibanyijutsya ebi yaabeegyeise. Itwe ebi tutakibeegyesa akaabagambira Maria Kashaato. Ebintu ebi ebya kare itwe ebi baabaire batugambira ebi abaana hati itwe tutarikubagambira, abaana abaarabire omu mikono ya Kaaka Jairus nibabimanya. Kaaka Jairus akaba murungi aha mibiri yaaba na murungi omu mutima. Kaaka Jairus akajunwa gye. Gye munonga. Tihaine ou yaateerize entsuba. Emyaka mikye eyaahweire, twine amaka gaitu aho Kibuli, tutaahamu n'abanyabuzaare tugapangisa. Ku naabaire ndi aho Jovia yandeetera Kaaka Jairesi. Naataaha omu nju emwe, Kaaka Jairesi yaataaha omu ndiijo. Enju ya Kaaka Jairesi ku naabaire nshusha eya Kaaka Jairesi niyo naabaire mbandizaho. Ha, Kaaka Jairesi akantambira. Kaaka Jairesi akanyegyesa bingi. Kaaka Jairesi akaba aine obwengye bwingi munonga munonga tinkumanya ku muraabe nimukimanya abantu mwe abarabire omu mikono ya Kaaka Jairesi. Eshi Kaaka Jairesi akatukunda. Eshi omuntu murungi akira. Eshi Kaaka Jairesi yaagyenda gye. Nawe Kaaka Jairesi ku yaabaire atuura atakureebire arira. Akweshengyereza ati noonyetera nanka arira, Jacqueline noobimanya. Nyowe hariho obu yangira ati nondondera Jacqueline atari na mu ihanga nti hati nyowe ninza kumwiha ki? Ati noomuronda? Ati Jacqueline atwireho kwija kundeeba. Bantu mwe mwebare kukunda Kaaka Jairus. Nasiima munonga Mukama. Nsiima munonga Mukama ahabw'amagara ga Jairus. Itwe tukaza kukura twashanga Jairus ari owaitu. Twamanya ngu akaba ari maaweitu owa kabiri. Kandi kutwegyesa akaba naatwegyesa munonga, akatwegyesa, yaatwegyesa yaaba na maani yaamukwatsa omu biro bibi, twakura twine abakutukunda. Mbwenu Jairus emyaka ei yaamazire owaitu, itwe. Tukaba nitumanya ngu ni munyaanya Daddy buzima buzima ahabw'okuba oku yaanaatutwariza, oku yaanaayetwariza. Tinyine ebigambo bingi ebintu byona abantu baabigamba kwonka Jairesi tarazaire kwonka akataaha naagira ati nyowe tindazaire kwonka nkabazaara. Mukama akankunda naabazaara naaza omu famire erimu abantu. Naimwe mwena ahu mwaiziire, mwaizire mwamwakiira, twaguma nawe, na Kaseero tutaahayo, tuzayo tumureeba. Ninsiima Senga kandi nawe naashaasha munonga buzima ahabw'okuba yantsiga omu ihamba ry'amaani. Ninsiima muzeeyi, ninsiima Producer na Jovia, mwebare kumukunda. Mukama akuhe ekihumuro kirungi. Nari ekitenderezo. Yesu aguma awe ekitiinisa ahabw'okusheesha eshagama egyo egyo shagama ye etuhaisa amagara masya. Nikyo nikyo kyambu kyaitu omukyera Ebicumuro byona O kandi kandi kweri eti omu mitima Omuzigu waitu Mwebare buzima. Mukama asiimwe. Mbwenu ebicura eby'okukira byona amaziina mwagahurira Miriam Karugaba, banyeta Kikwekwe, omukaikuru Jairus Ntatenkazi kandi akaari maawe. Nk'oku mwahurira. Niinye naabaire omwana w'okubanza. Naahurira bakurira ngu akatabateera, akabatetsa, niinye naabaihiireho amahwa. Ahabw'okuba emikono ei yanteerize ekaza kuhika aha bandi ekaba etakiteera. Niinye yaatandikiireho ahabw'okuba tata akamumpa arikuncuutsya. Yancuutsya. Nyowe nkaba ntakubimanya, ebyo byona mbigambirwa bakuru bangye. Nibo bangambiire ezo za sitore ngu we niwe yancuukize, niwe akatuuraho naanye. Kandi Jairesi nyowe tinkumanya ngu akanteera ahabw'okuba nkaba ndi muto. Kwonka ahu twakuriire akaguma nangambira ati ori omwana wangye, ori omwana wangye. So akakumpa. N'omuntu mbwenu oku mwabihurira oku abaire ari omuntu orikukunda abaana. Mbwenu ebya Jairus baabigambaho boona, nyowe naayemerera aha kujwekyera bakuru bangye abatariho, Kajubiri tariho, Barireeta tariho, n'abandi boona ab'omu ruganda rwaitu ba tatento mbwenu abaari ishenkazi. Aba muzeeyi Riisi tibaabaasize kwija. Mbwenu ebi byona nyowe naija kwemerera aha kubajwekyera okusiima Ruhanga nk'oku buri omwe oku yaamusiima ahabw'okuba niwe arinzire amagara ga Jairus. Mbwenu ebi byona ebya Jairus tibikuza kubigamba nituza kusiiba aha. Jairus oku abaire naatukunda nyowe nimbashaba kimwe. Ab'omu ruganda rwaitu, k'obe munyaanyazi, k'obe barumuna bangye nari bakuru bangye, ninshaba rukundo yonka. Mutukunde nk'oku Jairesi yaakunzire banyaanya, nk'oku yaakunzire bakuru be, nk'oku yaakunzire abarumuna. Itwe nikyo kikuru omu ruganda. Ahabw'okuba twena itwe hati turiyo ebiriyo nituturiza n'obusaasi, n'oha oraatwakiire? Nyowe ku naahika omu ku naareeba body hariya coffin ye, waashusha ngu yaanaaza kundeeba kunyakiira. Naareeba rukundo. Naayebuuza nti hati n'oha oraagituhe? Tata akafa, ba tatenkazi nibwo obaire aine rukundo erikwingana etyo nawe agyenzire, n'abandi n'abandi. Mbwenu banyaanyazi-itwe. Bakuru bangye, barumuna bangye, nimbashaba rukundo ey'okumanyana. Mutumanye. Nyowe ndiine, kwonka omwe tinkugamba. Kandi naimwe mukwatanise, mukundane bantu mwe. Ahabw'okuba ebi byona ebi murikureeba ebya muzeeyi nawe ni rukundo. Kandi muzeeyi nawe aine eihanga. Mbwenu ninza kuza aha geeti nti ija ondeebe onkunde. Nari nze kubaraga ngu yanga kunkunda. Nyowe ebi nkufa naimwe, naimwe abu nkwija nkahikaho, nkahika Nzaire, nkahika Richard, nkahika Winston, na Nzaire, nkahika owa Jack, Juliet. Ogu naayeta ngu ni muramukazi waitu. Nyowe tinkumumanya, nimanya ngu ori oba mukuru waitu, tinkumumanya ahabw'okuba Jovia tinkuhamya ngu nari ni muramukazi waitu nari maama Janet. Ahabw'okuba itwe oku twetwara tuba abaana. Tinkukihurira n'omu mutima ngu ogu ni muramukazi wangye, ahabw'okuba oku baatutwariize itwe tuba abaana banyu. Mbwenu tukoragane rukundo ebe niyo yaakura omu ka yaitu, omu famire yaitu. Senga ariyo, senga nawe akuzire eshaaha yoona. Nambwenu nituza aho ngu turira ngu nitwenda senga, senga shi nomwiha ki? Nawe ari aho nambwenu ijo nkamuteerera omukaikuru yaaheza ku yaaherize kugyenda yanteerera. Reero obutoosha anteerera buri Sande ateera esimu yangye azaho aborooga ambuuza n'ebi ntakumanya. Ambuuza manya ebi baakozire, manya biiha, nyowe tinkubimanya. Kwonka ku bakundeeba hati nibateekateeka ngu oba nyine emyaka engahi. And nkiri muto. N'obu yaakuba afande Saleh nooshanga nambuuza manya ebiiha, nimubuuza nti beitu shi noogira ngu ninkukurata? Abanyabuzaare n'abantu mwena abari aha abaija kushendekyereza omubiri gw'omukaikuru waitu. Ebigambo bingi baabigamba, tindikuza kubigarukamu munonga. Naanye n'okusiima abantu ababaasize kureeberera amagara g'omukaikuru ogwo akiri omu nsi. Niinyenda kubasiima eka ya Chief y'omugyenzi Chief, eka ya General Saleh na muzeeyi hoona ou ahendeire nawe. Abaishiki mwena abareebereire omukaikuru waitu ogwo. Nibo bareeberera omukaikuru ogwo. Omurimo gw'abashaija ni mukye. Eego General Saleh akamureeta yaamutwara omu ka ye, kwonka nimpamya ngu omurimo omuhango gukaba guri ogwa Jovia. Murekye tuteerere Jovia omu ngaro. Ahabw'okuba omukaikuru ogu twena nk'oku tumurabire omu ngaro n'oku tukumumanya obuyonjo, nimanya ngu Jovia akataho ekintu ky'amaani munonga. Obuyonjo bw'omukaikuru ogu Arugireho yaafa ari omuyonjo. Abantu okufa kubaho, kwonka enfa y'omuntu ninga oku amagara agu arikufeeramu nigo gakumataringa. Tarazaire, kwonka yaafa atakwefuuza n'akamwe. Yaafa aine abaana, aine buri kimwe kyona, taine eki abaire naayetenga ngu tarazaire. Twafeerwa omuntu w'embabazi, kwonka n'amazima obwire buhikire. Emyaka 97. Kandi niinyenda kusiima muzeeyi, manya eihanga eri rikatunga okuraguza hati. Ku tukuza kuhurira omu history na baatatenkuriza, tinkuhamya ngu hariho n'ohikize emyaka 8. Kwonka abantu aba bagihikize, hati nooreeba nibacwa enfumu nibagira ngu abasiita titukura. Kwonka abantu aba ni muzeeyi okubaraguriza. Tata akafeera aha myaka 97 nk'eya munyaanya. Tatento ondiijo oriho hati aine emyaka noshusha oti 102. Tatenkazi ondiijo omukuru otsigaireho we ari omuri 106 akiriho kandi. Kwonka abo boona niimanya ngu waaza kureeba omu history nibaasa kuba noshanga ngu n'ahabw'okuraguza. Museveni ku yaagiireho ku haabaho okuraguza, abantu abo boona amagara gaabo taaha naabaraguriza. Mbwenu ninsiima Purezidenti okutaho obusingye obu obw'abantu kuraguza kandi akagaruka akabakuratirira akabaraguriza nk'abazaire be. Hati twine abantu nka munaana abaaza kugwa aha myaka kyenda kugaruka ahaiguru. Abantu nka munaana. Na maawe wenka amazire emyaka 30 n'endiijo arwaire shukaari, hati aine emyaka 90. Hoona nabwo ni muzeeyi okumuraguriza. Mbwenu hati aho nitukworeka ngu tikugira ngu n'abasiita. Ngu n'amagara g'abasiita ahabw'okuba maawe ti musiita. Kwonka hati aine emyaka 90 kandi muzeeyi niwe ataaha naamuraguriza. Omuntu kugira shukaari emyaka 30 na puresha n'okuza ahaiguru kandi yaarabire omu magara mabi g'okubonabona ag'enyima. Mbwenu ekyo ninkisiima ahabw'amagara g'abazaire baitu aba agu muzeeyi akwatsireho munonga. Ninkimusiimira. Nimbasiima abanyabuzaare Winston abaabaasize kukwata aha magara g'omukaikuru ogwo mwamugambaho. Kandi niinyenda kusiima eka y'omugyenzi wa Kanengyere. Ahabw'okuguma naitwe obutwire bwona. Nimbasiima nyihire aha mutima. Nangwa nyowe ou munywani wangye munonga ni Jackie ogwo ahabw'okuba we nitureebana haihi buri kwezi. Kwonka nooreeba bahara baitu nabo ku bari hanu, n'okutongana, n'okujumiirana, nibyo ebyo kwonka tuguma nabyo. Nanteerera, na hati nkashusha yanteerera, iwe n'orurutwa, otarikwata simu. Omushaija nyine emyaka 50 ariyo nakimpaho orutwe. Nibo abo. Miriam yagamba ekigambo haza neshika Jairus ekigambo eki akaba nakikozesa. Ku yabaire na okiba nogamba bushika nogamba ebigambo by'ebifeero obundi yahurira waruga aha line otariho ekigambo busha. Akaba ekigambo eki akaba akikunda. Nainga hakiba hariho ondiijo orikugamba ebitahwaireho naryo, ogwo naagamba busha. Haza akaba ari n'omuntu orikugaaniiza, akaba ari omuntu orikugaaniiza munonga kugira ati, Reka agambe ebigambo by'ebishaija by'ebifeera, otarigamba busha omu bantu. Mbwenu ku yaakigamba naishuka. Kwonka ou twakitaireho amaisho, ngu obwo yaaza kutsigara omu bigyere by'ogu yaaruga ow'ediini, ati abamwe bafa nibagamba busha. Kwonka nikyo ekyo nikarabamu ak'obuhangwa ako. Bishop ninkusiima munonga kwija kushendekyereza omukaikuru waitu ogu. Yebare kumuhereza ekitiinisa kya muheru. Tikya buriijo bantu mwe manya ogu n'omugisha, n'omugisha gwaitu. Iwe obwire nk'obu, Bishop nyowe mbaire ntereire Kihondwa ahabw'okuba muzeeyi kungambire nawe angira ati ati ogambire ekanisa. Hati naateerera Kihondwa. Kwonka ku agiire kungambira ati Bishop ku yaakimanya, yaagira ngu buzima. Mbwenu bantu mwe musiime Bishop ogwo. Ku akimanyire, yaagira ati ninteekwa. N'obwo ngambire n'omushaho nti ogyende oze owa Bishop oze kumwihaho samples. Mbwenu ninkusiima Bishop munonga, ori omwebembezi kwonka ori owaitu. Mbwenu yebare okukora emizaano yombi. Kuba owaitu okaija okatuziikira omukaikuru waitu kandi okagaruka okakora omurimo gwawe nka Bishop. Nitukusiima munonga munonga. Yebare kutuhaisa ekitiinisa, yebare hoona n'okuhiirwa kw'omukaikuru ogu, nohurira omuntu okukora gye omu nsi okwamukurata kwagaruka okwamushendekyereza. Mbwenu ninkisiima munonga. Nimbasiima munonga abanyabuzaare, Jairus akaabaire naaziikwa ensi yoona abakumumanya, kwonka ahabw'obwire. Kandi ninsiima abaitu okwikiriza okugondera amateeka. Itwe ekitaaha kitutungire n'omu ka yaitu n'omu banyabuzaare n'amateeka, protocol. Itwe nk'omu famire yaitu, na tataitwe taraturagiire ngu yaatweta yaatutaho yaaturaga. Akagira ati, Mukuru waanyu tingwo tariho, buri kimwe tarikukiheza, ogwo niwe muzaire waitu na hati ou twine. Tariho orikugira ati ngaaha, ati tata akaabaire ampaire eki, itwe tutaahe aha protocol. Kandi protocol tikugira ngu eri omu nju ya Kaguta, Abasiita boona. Winston yaakigamba, itwe tutaaha mukuru waawe. Naateekwa kuba ari mukamaawe. Abantu twena twine amaka gaitu turi hare kwonka chain of command neegumaho. Yebare Winston waakishoboorora. Omuntu kumanya mukuru we n'ekintu kikuru munonga. Naitwe nikyo kituhikize aha ahabw'okuba bakuru baitu itwe tutaaha tubagondeire. Tihariho ow'okuhurira. Nangwa n'abaishiki imwe abarikushuma mugume mukijumemu kakye, mugume mumanye nti bakaba bari. Kandi obu obw'okubareeba, obu baba bamuha nibenda obutetsi, nibenda obutetsi. Omukaikuru mbwenu hati obu yaafa nitwatsigara n'oha? Ka nimuza kutira imwe. Obwo nibaba nibataho ebigambo by'okutiinatiinisa. Baitu nimbasiima. Abaishiki abo nibo batwiniire rukundo nibatukira. Itwe abashaija titukureebana. Kwonka eki waagamba Winston nikiburamu twongyeremu. N'amazima eki waagamba kure ngu titukuhikaana. Ni kibi muno abaana baitu tibakumanyana. Hati mbwenu hati ekikwija kukurataho itwe ku turaarugyeho abaana abo nibaija kumanyana? Mbwenu bantu mwe murekye naitwe twecekinge. Purezidenti tiyaatunga bwire kwonka yamperezaho ka history kakye k'omukaikuru ogu ahabw'okuba yaagira ngu yaanarahuka naaza omu kabineti ngu kwonka obu ebi n'ebigambo bye. Ngu naateekateeka eki eky'endwara ku kiraarugyeho abanyabuzaare, naija kweta kuhika abantu aba, ahabw'okuba ogu munyaanya nawe tukamuziika omwaka oguhwaire nk'ebi n'ogu yaafa. Kwonka naateekateeka ngu aryakora omukoro gw'okweta abanyabuzaare akagaruka tukagamba. Tikabaishuka okwishuka abo abafiire. Yantuma ngu mbashomereho kakye ka history k'omukaikuru ogu, kwonka ka history ak'okuzaarwa. Yaagira ngu tiyaaza hare, yaatandikira aha tatenkuruza ou baabaire nibeeta Kashanku ka Kyamukanga Ruhirimbura. Ogwo akaba ari tatenkuriza, mbwenu ishenkuru omukaikuru ogwo. Akaba aine omukazi we Nyinancwende. Bakazaara abaana bana. Bakazaara Karaca ka Nyinancwende Rubingana. Baazaara Kacuuya. Kacuuya hati ogu niwe niwe waabaire naazaara Kakwangire. Kakwangire ni tatenkazi otsigaireho. Erina. Ogwo yangira ngu aho ekikubyo kye kyamweba. Yaazaara Kabuguma ka Nyinancwende Rubaraza. Yaazaara bakaba baine n'omwishiki omwe ou baabaire nibeeta Mwangire. Hati aba nabo kandi n'oku baizire nibazaara. Karaca akazaara Kaibanda, yaazaara Abimanywa, yaazaara Burahuzi, yaazaara Kibazibira na Komuriino. Kacuuya akazaara Kakwangire, yaazaara na Kobushuuru. Munyaanyabo Mwangire akazaara Rwakasisi, niwe yaabaire naazaara Nyorozi, abakumanya Nyorozi. Orwo Rwakasi. Kabuguma akazaara Kaguta, yazaara Rwamunono, yazaara Kyomuzaza, Kyohikire, Liisi, Kamanyiiro na Keminagana. Kwonka we akaine abakazi babiri, Kaguta, Rwamunono, Kyomuzaza na Kyohikire, nyina bakaba ari muhara wa Bainerugambagye. Reero Liisi, Kamanyiiro na Keminagana akaba ari muhara wa Bainemafundo. Ou baabaire nibeeta Kangubya, niwe waabaire ari nyinabo. Aha mbwenu niyo yaaranga kushoboorora, yaagira ngu ahabw'obwire tiyaaza kweyongyerayo kuza omu bandi, nibyo ebi ebi yaabaasa kubashoboororeraho, kureka yaagira ngu ku birirugamu ebi, turyaija twishukye abagyenzi aba. Beitu ahandi mwena naabasiima, ningira tihariho eky'amaani munonga, omukaikuru ogwo agyendeire obwire. Titukushaasha kureka nitusiima ahabw'amagara gye, okugyenda taine eibanja mu nsi, kandi mukagaruka mukabaho Ruhanga akibarinzire, mukamushendekyereza. Omugyenzi Mukama amuheereze ekihuumuro kirungi. Mukama asiimwe. Murekye ziteerere Mukama engaro z'amaani kandi mwikirize tusiime Chairman munonga okuza omu nkaito kandi n'eki waatumwa okakihikiiriza. Mwebare Abasiita, mwebare okusiimira amagara. Bishop, onyikirize nyongyere aha iraka rya Chairman nkusiime munonga. Itwe nk'abeebembezi nitukorera omu kanisa munonga ahabw'okuba ekatutambira bwanyima ya gavumenti nungi okubaheereza platform na audience y'engiri ya engiri ya Ruhanga kuza omu magara g'abantu bagetegyereza oku ensi eshemereire kutuurwamu. Hati eki mukozire mukatutebeekanisiza abantu, titwakigira criminals ahabw'okuba abantu bagaba batebeekaniire omu kanisa. Mbashomeise, mbaihire aha bibi, mbaihire omu micwe mibi, hati imwe itwe nka gavumenti twija n'eky'entunguuka n'obusingye bwa boona. Yebare kuza omu diocese egyo okagitunguura kwonka okamanya amagara g'abantu n'oku bakutuura. Kandi itwe nk'eka ahu okimanyiire yebare kutushaagiza omugisha. Omukaikuru ogu kumanya ngu eki yaakoreire Ruhanga akimuhikiiririize, yaaziikwa n'omu bwire burungi oburiho Bishopu nkaiwe owaamuha ekitiinisa kwija kumuheereza omugisha gw'aha muheru. Kandi ekindi n'eka yaitu yaahiirwa omu bwire nk'obu kuba oriho otari na hare. Bakitweka dokita okagaba oruho, okakyebeza okaba negative. Tikihiirwa okaija aha okeebembera service nk'egi. Naayebare Ow'ekitiinisa Purezidenti n'eka ye yoona, n'omukyara we, n'abantu boona abakwatsire aha magara g'omugyenzi nk'oku baagamba, kugira ngu n'eki kyabaho ekanisa niyo yaakora. Ruhanga asiimwe, yebare Mwami Toyota na famire yaawe yoona, abaitu mwena, security, household, abantu mwena oku mubaasire kukora na Dokita, doctors abareebereire amagara g'omukaikuru waitu, Cedric yaayabasiimire. Mbwenu munyikirize. Turiyo nituhendera tuze aha namba empango ey'okwegyesa, ey'okuhuumuriza, erikuza kwebemberwa Ow'ekitiinisa Tataitwe omuri Ruhanga, Biishopu waitu, naamanya nkirize nkwakiire oije ohaasirire eizooba eri. Mukama akumpeere omugisha. Tukayemerera bwo tukegorora tukeshongora ekyeshongoro tumare tutandika kushutama. Ngu amuziike omukaikuru akabyama bakamuziika akeeziikuura. Buri kintu kyona naagaya we tihaine eizooba eri aragize ati eki naakisiima. Buri kantu koona naagaya naagaya naagaya. Abaana nabwo hariho obu bagizire oburemeezi. Mbwenu kandi orikuza kugira ekitiinisa nk'eki ngu yaaza owa Rwakanengyere we n'omuramukazi tibaagira bizibu, beitu iwe omukazi n'omuramukazi iba atarimu iwe nooheta ki aho? Omukazi ogwo akajuna, omukazi ogwo akajuna. Kandi hurira baamuheereza obushoboorozi bw'okutegyeka. Naye nakajuna ahabw'okuba nabwo kutegyeka omuntu ari omu bintu bye, aine abaana be bari aho, torazaire, akooroba akategyekwa. Edna nawe omuteerere omu ngaro ati, Hati mugume mumanye ngu okujunwa ni kikuru. Abakazi babiri bato bombi baine obushoboorozi. Ogwo aine obushoboorozi bwa munyaanya, oriya aine obushoboorozi bw'ebintu n'eka n'abaana. Kwonka bakatuura n'omushaija akarugayo akaruga omu kihome. Okujunwa nikumara, omweshongozi akagira ngu okujunwa nikumara. Nikyo omukaikuru ogu yaaziikirwe. Orurembo rurimu ebishuba, harimu okubeihererana. Harimu okubeihererana, baihaho okuba ati ogu yaagamba eki, ninteekateeka ahabw'okuba tinkahikayoga. Kwonka okujunwa nikuta omuntu omu State House naazamu aguma ataine kabara, abaana baguma nibamuheereza obujurizi n'abaramukazi. Mbwenu omukaikuru ogwo okujunwa kwamuziika ab'eishe-emwe. Reka tutenderereze okujunwa. Yesu, Yesu yoyo mwana gw'endiga Omukyare Rubaziza Omurokozi. Amaka mureke tugarukye classrooms z'amaka. Aku orikumanyaho, akatebyo aku orikumanyaho kagambire abaana. Obuzaare bu orikumanyaho bukye bugambire abaana. Emigunju, omugunju gu orikumanyaho gumwe gugambire abaana. Omugoreko gumwe ogu orikumanya gugambire abaana. Okurenzya, omurenzyo gumwe ogu orikumanya, ekirenzyo ki, yaaba n'ekirenzyo nainga omurenzyo tindikumanyaho, ekirenzyo ntakashomire. Aha mpaha custodian nooha? Custodian nyawe ni Michael niwe orikuza kutuhabura oku turabitereeze. Mbwenu okurenzya omwana kumurengyeza akashoboorokyerwa akamanya eki waaba nomugambira. So mbwenu classes ezo ninshaba ngu zigarukye omu mashomero. Nambwenu naabuuza president naamugira nti beitu muzeeyi togambira abarikukwatwaho Curriculum erimu ediini y'okushomesa abaana bakaba rooted omu diini. Omusingye ogwo ogwakwombekire, ogwayombekire bagyenzi baawe hati ababaire ab'omugasho tigukaabaho. Yaagira ati, Manya tindikumanya n'oku byabaire Mbwenu ku haakuba hariho omusiisi mugyenzi wangye aha, orikwemera okweteisa, n'obu turi omu rufu, omuheereze amaani, ayeteise. Aze omu muhanda agume ayeteekateekire, naashemeza ebibi, naikiriza okusaasira, naikiriza okugarukana, naashaba okusaasirwa, naashemeza ebitatebeekaine. Nyencakare akameshu ku kariteera, enzamba yaagamba, atarigira owaaza omuri Geihena ahabwa Yesu Kristo. Kandi Mukama, nkushabira eka egi, nshabira Ow'ekitiinisa Yoweri Museveni, nkushabira Omukazi we Maama Janet abakozire omurimo muhango kandi niiwe obahaire omugisha gw'okugukora, okuziika ishebo na nyinabo, okaziika bakaziika abazaire baabo abandi abarimu Jairesi abatarafiire bakiri omu kishaka nangwa ebishaka by'emiringo ebiri ekya nshanju kuza 79. Ekya 81 kuza 86, okababarindira, bakabaziika omu kitiinisa. N'abakaikuru n'abagurusi b'ensi egi, Mukama. Abu okwatsize Purezidenti kubaraguriza n'abamwe kubaziika tukusiima. Na hati okuziika omukaikuru ogwo twakikusiimira Mukama. Batwebembeire, baatubeera eky'okureeberaho omuri bingi. N'omu kuziika abazaire nakyo batubeera eky'okureeberaho. Mbwenu obahe omugisha. Nitukusiimira Erna n'abaana be na iba owarugireho. Nitukusiimira General Ssali na Jovia omurimo ogu barikubaheera obujurizi aha mukaikuru ogwo. Naabo obahe omugisha. N'abandi baana abarikukora omurimo gw'okuziika abazaire baabo. Kandi okukira munonga abo abarikwikiriza okujunwa, Mukama obakwatse bagume omu muhanda ogwo, kandi abatakajunirwe yorobye emitima yaabo, beereebe, bamanye ku barikwetenga embabazi zaawe, obajune. Twena tugume omu muhanda ogwo, nyentsya hatarigira owaaza omuri Geihena, ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama agume naimwe. Mukama asiimwe. Hati twaza kutwara omubiri gw'omukaikuru waitu omu butaaho bwagwo, kandi nitwija kugyenda n'ekyeshongoro eky'eka138 ekirikugira ngu emyaka ti mingi eryagwetegyereza. Katushabe aha mpapura 284. Omuntu azaarwa omukazi amara ebiro bikye omu nsi, kandi atuura aijwire enaku. Amera kandi atemwa nk'ekirabyo, ahwaho nk'ekiicuucu, kandi taguma mu mwanya gumwe. Ku tuba turi omu magara aga, tuba turi omu kufa. Mbwenu tuhungire ahari oha? Kureka ahari iwe, Mukama. Haza ogwereirwe kubi ebibi. Tugumizemu nakyo, then omubiri gw'omukaikuru waitu nigushuma gugyende. Omwanya ni.